teksten, desværre. Tekstinik iligakku. Soorlu atisakka amerlavallaalerput maannakkut. Atisarsorpiarneq ajoraluarpunga kisianni ukiut marluk maani najugaqarnikuuvunga taava. Ukiut marluk ingerlaneranni atisakka amerlatsilaarsimagaangama. Taava atisakka, jeg vil gerne have det så simpelt som muligt, så t-shirt qaqortuinnaallu. Imaluunniit qernertoq. Taakku aterusunnerusarakkit tamakku. Taava una qaqortuugaluarpoq kisianni errarnerlukkakku maannakkut ipeqarpasittut isikkoqarpoq kisianni qernertinnik ilannguttarsimagakkit. Kisianni atisakka ilaat allamik tunniuttariaqarpakka immaqa Røde Korsimikkunni. Taava puussiamik pooriarlugit tunniukkarumaarpakka kullerlugit. Nipilersuutileraangama nuannarisarpara soorlu. Når det er simpelt, soorlu. Ajornanngikkaangat sananeq soorlu. Nipippassuit atortariaqanngikkaluarput kisianni nuannarisarpara soorlu. Firsikkut nipaat taakku nuannarisorujussuuakka. Taava una mikrofon 200 kroner sinilaaginnarami nipiluttorujussuuvoq. Kisianni atornerussavarput soorlu. Ima sample soorlu arlaat nipeq immiullugu. Taava sampletut atorlugu. Nipilersuut silarsuani iseraangama taava tiimerpassuit nipilersorsinnaavunga. Pulaffigillugu taava suna tamarmi puigerlugu. Pitsaaqqaarpoq soorlu ullutsinni inuppassuit stressertaramik taava immaqa aamma arlaannik nipilersuutinik guitarilaartaraanni, pattattaraanni nipilersorneq silarsuaq iserfigillugu nuannertartorujussuuvoq suna tamarmi puigerlugu. Aamma assigivaat soorlu arsarneq, timersorneq, tamakku pulaffigisinnaagaanni suliffimmi saniatigut iluaqutaasartorujussuupput. Taava nipilersorneq nuannarivara taavalu arsartarneq. Meeqqat sungiusartarpakka sulinngikkaangama. Iluaqutigisarpakka ulluinnarni taavalu aamma unittoorneq soorlu, unittoorneq ajorpunga, inuuninni tamoqassagaanni. Arlaannik susoqarpianartarami suna tamarmi arlaannik ilikkagaqarpianartarpunga taava nutaanik taava aamma qangarnisanik. Iluartorujussuuvoq soorlu aalasimaarpiaannavilluni inuunermi. Soorlu ulluinnarni angerlarsimasinnaavunga ilaanni soorlu. Soorunami Netflixi isiginnaariarsinnaavara. Kisianni sivisoorujussuarmik isiginnaarsinnaanngilara nallangaanerlunga. Taamaattoq ullut tulleriit napparsimaqattaarninni Netflix isiginnaarniarsarigaluarlugu kisianni soorlu torersaaniarsarivunga errugassat errorpakka. Atisat errortassat errorpakka, nateq støvsugerpara, skaaviga torersaappara, atisarpassuit atorfissaqanngitsut tamakku, puussiaq qernertumik ilivakka Røde Korsimik tunniutassakka. Ja. Ineerami keruttortoq sulimi isigisarpunga soorlu. Amerlasuut Pisatakka amerlatsikkiartortut. Taava ullut arlaanni ukiut marluk qaangiuppata maanngaanniit anisissaagama taava pisatakka minnerpaamik ikitsinniarsarivakka. Taava allamik nutsilerama ajornannginneriniassagama nutsernissaara. Aamma angalagaangama soorlu Danmarkimut rygsækki nassaanartarpara atisat ikittuaqqat nassaarlugit pissutigalugu uanga nassatakka amerlasuutikkusunngilakka soorlu kiffaanngissuseqarfiit aterusukkakku. Taske nassarsinnaavoq rygsækki taava arlaannukarsinnaavunga, mittarfimmut utaqqeqqaartariaqanngilanga, kufferti tikinnissaa. Inuunera ajornanngitsumik ingerlatinniarsarivara soorlu paasisaqaannartarpunga. Manna soorlu iluamik angerlarsimaffitut isiginngilara. Danmarkimukarama, atuaruma, taava tassa paasera Aalborgimi. Taava Nuummukarama maani tassa paasera. Piareeqqajuaannarpunga arlaannik soorlu. Arlaannik angalaarutaasagama nassatassakka ikitsit. Taava pisatapparujussuuvoq isumagisareeqanngitsoq maani. Pitsaasorujussuuvoq taamaallaat. Kisiannimi soorunami uanga kisimi arnaateqaraluarpunga kisianni arnaatigut Danmarkimiikkami. Taava aamma meeraqanngilanga. Uannut ajornanngitsorujussuuvoq taamatut inuunissaq. Immaqa soorlu meeraqarluni, aappaqarluni, najaqatigiilluni allaanerissagaluarpoq immaqa. Kisianni uannut ineeraqarlunga mikisuaqqamik taava pisatat ikittuaraatinniarsarillugit pitsaasorujussuuvoq. Taamatut nuanneqaaq.